Hefur ekki þú búin að vera hérna á Spáni síðan á laugardaginn? Hvað ertu búin að vera að gera þetta í Dundurs? Ég tók æfingu í gær með hérna, Tom og Freysa. Góð æfingu í gærmorgun. Og svo bara tók við rölt í bæinn og fengum okkur hádegismat og svo við bara búin að læra. Hvað er þetta að læra? Ég að taka bachelor í sænsku. Hvernig gengur? Það gengur bara vel, miklu betur en fyrir árum allana. Þegar ég var í tölunarfræðinni, það gekk ekki upp, hann ég skipti núna. Tölunar það er ekki eitthvað sem að náði þér? Nei, hún hérna, náði mér ekki alveg, þannig að ég skipti bara. Hvernig svona, núna er undakemna að byrja, hvernig svona, hvernig ertu að horfa í henni? Bara spennandi, að fá hérna loksins undakemni og hérna möguleiki að koma okkur á Evrópumóti. Þannig að bara spennandi að byrja þetta og fara að vinna leiki aftur. Síðasta ár, 2018 var, þannig séð frábært að það var HM og svona hápunktar en úrslitin voru ekki alveg nokkuð. Svona erum blóð á tönnunum að munum að fara að koma þessu í rétt horf. Já, ég held að það sé alveg klart að við viljum fara að vinna fótboltaleiki aftur og hérna, ná þessum frammistöðum sem við náðum semst fyrir síðasta ár. Þó að leikindar á HM kannski það getur alls læmir, þá fengum við engin úrslit eila nema í fyrsta leiknum. Og hérna, og þú veist, og við viljum bara sýna okkar rétt andlit aftur. Hvernig bara svona þessi riðill og sér fyrsti leikur á móti Andorra, hvernig ekki leikur sem verðum að vinna? Jó, það alveg ljóst að það verðum að ná þrjú stig, ef við ætlum að gera eitthvað í þessum riðli, þá verðum við að ná eins mörgum stigum og getum. Og hérna, þetta er bara fyrsti leikur og mikilvægt að ná í þrjú stig og byrja þetta vel. Hvernig er svona, svona er ekki, stefnan er bara að vera í einu af þessum tveimur eftir sætum? Já, það er klart. Ætlum okkur að fara á EM og þá verðum við að taka þessi tvö östu sæti annaðhvort. Þú ert ekki á miðju tímabilin svo margir leikmenn, hvernig gengur að halda sig alltaf 100%? Já, það gengur bara vel sko. Ég hef búin að geta æft alveg bara á fullu, allt undirbúrstímabili annað en í fyrra þegar ég misti það alveg nokkur mánuðum hana, þannig að núna er ég búin að ná að æfa og hef bara æft vel og bara hugsa vel mig og bara með þessa leiki hérna í semst augsýn, bara æft vel fyrir þessa massleiki. Ertu ekki með verkefni frá Val að ná að klára Hannes, samfarinn að alveg gera þetta klárt? Jú, það sé alveg það hérna, ég tek hann nokkuð góð samtal við Hannes og hérna, ég klára mér. Það er ekki mikill styrkur fyrir ykkur ef svo fyrir hann kemur? Jú, auðvitað er náttúrulega landslis, við virkið landslismenn bjóðast, þá er það alltaf styrkur. Þannig að við erum ekki ráðgjöf þó að Hannes kom ekki, við erum frábæra markmann í Antoni og Svenna líka. Þannig að þó að Hannes kom ekkert, þá erum við allt í góðum málum í markmannstöðinni.